Паян Чӑваш Енре хурлӑхлӑ хыпар сарӑлчӗ. Хӑйне евӗр сцена ӑсти, тӗпчевҫӗ, сӑвӑҫ, куҫаруҫӑ, драматург. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑхӗн ҫамрӑксен театрӗн тӗп режиссерӗ, Чӑваш Республикин ӳнерӗн тата Казахстан культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Иосиф Дмитриев-Трер чӗри тапма пӑрахнӑ. Унӑн пирвайхи пысӑк ӗҫӗ кинора пулнӑ. Иосиф Дмитриева аслӑрах ӑрурисем 1970-мӗш ҫулта «Ҫеҫпӗл» ятлӑ илемлӗ фильмра вилӗмсӗр чӑваш поэтне ӗнентерӳллӗ кӑтартнипе астӑваҫҫӗ. Паянхи ҫамрӑксен чун-чӗрине те хумхатать ҫак сӑнар. Ҫеҫпӗл ячӗ Иосиф Дмитриева пурнӑҫ тӑршшӗпех упраса пынӑ тейӗн. Яланах ачашламан пулсан та пурӑнма вӑй парса тӑнах. Иртнӗ ӗмӗр вӗҫӗнче унӑн хӑйӗн те тӗнче тӑрӑх кайма тивнӗ. 15 ҫул Казахстанри театрсенче ӗҫленӗ хыҫҫӑн Чӑваш ҫӗршывне таврӑнма мехелӗ ҫитнех. 7 ҫул Ҫеҫпӗл ячӗллӗ театрта чӑваш, вырӑс тата ытти халӑх ҫыравҫисен хайлавӗсемпе темиҫе спектакль те лартнӑ. Унпа ӗҫлекенсем тата театр ӳнерне юратакансем Иосиф Трер режиссерӑн тарӑн шухӑшлавне, анлӑ тавракурӑмне, пур енлӗ ӑсталӑхне палӑртаҫҫӗ. Саккӑрмӗш теҫеткене каҫнӑччӗ Иосиф Александрович. Ҫӗрпӳ районӗнчи Йӳҫкасси ялӗнче ҫуралнӑ. Ленинградри патшалӑх театр, музыка тата кинематографи институтне, унтан Мускаври Луначарский ячӗллӗ театр искусствин институтне вӗренсе пӗтернӗ. Аслӑ ҫынсем чӑнах та ытлашшипех те сӑпайлӑ пуль ҫав. Иосиф Дмитриев пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗнче Чӑваш ӳнерӗнче пӗрремӗш хут тунӑ ӗҫсем темӗн чухлех. Акӑ 1995-мӗш ҫултах Чӑваш телекуравӗнче йӗркеленӗ театра илер. Енчен те эпӗ шӑплансан, вӑл ҫиллӗн тапнине илтетӗп. Канать вӑл ман чӗре тапсан. Иосиф Дмитриевпа чӳк уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 12 сехетре Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче сывпуллашаҫҫӗ.